我妈的缺点就是脾气很怪，怪怪的。她太不会为她自己着想，她凡事都把我们以我们为优先。就是她真的很啰嗦，然后真的很爱念我。很啰嗦，有时候有点啰嗦，很爱碎碎念，太爱碎碎念了，很会碎碎念，动作很慢。有没有？Aku gak bisa nyentil, jadi kemana-mana harus dianterin. Terus terlalu sering mengalah. Kalau misalkan ada banyak kerjaan, dia gak pernah mau ngomong. Kalau misalkan dia lagi sakit, juga dia gak pernah mau ngomong. Kalau papa dateng, terus dia lagi gak ngapa-ngapain, dia langsung panik harus kerjain sesuatu. Sama dia selalu ngalah sama kita. Kalau makan, kita dulu. Apa, kita dulu. Mama itu galak, suka marah-marah.做事很细心，然后说到的事情都可以做到。她是一个很贴心的妈妈，她会办很多很多的活动，给我们很多的惊喜。然后我觉得我妈妈是世界上最好的妈妈，爱心。她不管我做什么事情，她都会全力支持我。她很棒，因为她在每件事情都会支持我。妈妈对我们很用心，也对我们很好，也是煮菜很好吃，照顾我跟弟弟都很好。她要我要买什么东西，她都可以买给我。很爱照顾小孩，会帮我买吃的。他做事都做得很完整。看的，他第二次，哦，我的猫是多，尿布，安达拉，你得dikerjain sendiri begitu。Sabar, baik banget, masakannya paling enak, jadi kangen。Mami, ya sayang sama kita, selalu sayang sama keluarga, terus kelebihannya dia selalu mengorbankan diri buat kita sekeluarga lah。Mamaku tuh pemberani. Terus dia orang yang sangat positif. Jadi selalu ngajarin kita buat berpikir lebih positif. Perhatian, suka masakin makanan enak. 我希望他可以多为自己想一点，可以做一些他自己喜欢的事，然后他能够活得更开心一点。那希望妈妈给多一点零用钱，钱给多一点。是又给我们多一点零用钱。也祝你身体健康，平平安安，耶稣爱你。谢谢妈妈每天都帮我煮饭，谢谢妈妈每天都帮我洗衣服，谢谢妈妈每天都照顾我。希望你能天天快乐，谢谢妈妈。Terima kasih, Mami sudah berjuang untuk aku dari aku kecil sampai sekarang, mengusahakan segala sesuatu lah untuk aku, gak bisa diungkapin lagi dengan kata-kata, pokoknya Mami the best mom in my life. Sehat selalu.Bahagia selalu, pokoknya hidup harmonis. Brandon berharap Mami di sana bisa sembuh sakitnya, udah gak akan sakit-sakitan lagi sama Papi dan Nana juga semuanya sehat selalu. Aku berharap supaya Mama setiap hari selalu senang, gak stres dan selalu lakuin apapun yang membuat dirinya senang. Mucin dia kaya Mami, 我爱你，因为你带我去公园。母亲节快乐，妈我爱你。妈妈，母亲节快乐。母亲节快乐，妈妈我爱你。妈咪我爱你。我爱你妈妈。我爱你。妈妈我爱你。妈妈母亲节快乐，妈妈爱你哦。妈妈母亲节快乐，我爱你。妈妈我爱你。Happy Mother's Day, I love you。妈妈母亲节快乐，我爱你。妈妈爱你，妈妈妈咪 I love you。祝你母亲节快乐，谢谢妈妈。祝你母亲节快乐，妈妈。母亲节快乐，我很爱你 ，I love you。母亲节快乐，妈咪我爱你，因为你带我去公园。Mama Heni sehat selalu. Mama Heni semakin jadi berkat. Mama Heni tahun pengharapan untuk kami. Tuhan memberkati selalu.